Pria ini memandu beberapa karyawan magang untuk mengenali beberapa aneka satwa di cagar alam tersebut. Para pekerja magang itu pun terpukau saat melihat sekelompok gorila hitam yang ada di sana. Di saat semua sedang asik mengamati, tiba-tiba dari arah belakang muncul gorila putih yang mengancam gorila hitam. Para pekerja magang itu pun ketakutan, salah satunya berlari, ia pun dikejar oleh gorila hitam yang panik. Tak disangka gorila putih seketika menolongnya. Gorila putih itu adalah binatang kesayangan si pemandu yang bernama Davis, yang ia pelihara sejak kecil. Gorila putih itu tertawa melihat tingkat pekerja magang yang ketakutan. Gorila itu bisa mengerti bahasa isyarat. Davis menyuruh gorila putih untuk berteman dan melindungi semua hewan yang ada di sana, tapi gorila putih itu malah mengacungkan jari tengahnya. Davis pun menjadi kesal karena ulah gorila putih itu.